Wenge der Umleitung werd en Hubert sei preißische Tochter auf en Rall vor en Auto angfahren. Drum verlangen alle, dass der Gregor den Denkmalschutz zulässt. Für des müsst er aber fürs Essen um e Fünftel mehrer verlangen. Oder d' Lansinger Bauern liefern ihm alles um e Fünftel billiger. Des wollen se aber alles net und drum bleibt die Umleitung. Der preißische Autodieb frisst seiner preißischen Mutter heimlich e Schokoladcreme weg. Und wie se sich nachher wenge den gegenseitig tratzen, taugt ihnen auf einmal des handige Gschmacki, wo er ihrer einigmischt hat. Tina kimmt dahinter, dass der Charlie verheirat is. Er lebt aber mit seiner Alten net zamm und will ihrer nix mehr. S Bärli und sei Tochter pfanzen sich gegenseitig, wer das en Hehnerstall offlassen hat, so dass d' Hehner heraußen hant und vom Fuchs gfressen werden kunnten. Der Josef macht mit Michi und seiner Alten e Saftkur, aber der is der Einzige, wo des voll durchzieht. Der Philipp zieht wieder in die drei Weiber ihre Hiawa ein, weil er am Lorenz sein Hund hängt und nimmer auf d' Sarah steht. In Brei seiner Hiawa is e Birndl ausbrennt und der Sascha besorgt e neichs, wo seiner Tochter voll taugt. Der Gregor möcht aus der Ururi seiner Kammer e Fremdenzimmer machen. Aber der Josef hängt noch recht an ihrer und möcht alles so lassen, wie's is.